Bon, e resultado di EFO, na mi bisa ku nos tabata hopi preokupá, preokupá den sentido ku esaki e muchanan ku a pasa e EFO toets den aña aki ta e tweede lichting di covid, pues nan a pasa dos bia dor di e situashon kual ta pone ku souiso nan ta un tiki mas vulnerabel ku e grupo di aña pasá. Ondanks esei e resultadonan tabata positivo. Nos tabata tin 821 mucha ku a pasa e pruebanan di EFO, di kual 16 lastimadamente mester dubler. Sobrá nan tur a slag. Dus e ta e ta relativamente bon. Tin skolnan ku ya ta mas o ménos rònt, anto tin skolnan tambe ku ta den full swing ainda, dus mama ku papanan ku no a logra inskribí hasi esei vooral pasobra skolnan ta abrí, bo por hasi digital plus bo por pasa na skol pa bo hasi bo inskripshon. No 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 no, nos skolnan tur ta den full swing, dus nos ta habri kompleto augustus binidero. Bon, nos a anunsiá dos luna pasá en bèrdat ku kuater skol mas ta join nos skol Vigdicion Kier Mensen ku ta na Hulandes kaba. Nos ta den full preparashon pa esaki. Awor aki nos tin kòmbersashonnan ku e direktornan, e management team di e skolnan. Nos ta preparando nos scholingnan pa nos maestronan. Nos ta bezig ku, nan mi bisa e parti kosmétiko tambe di e skol, kiko bo mester, material etcetera. Anto ta bini rondanan di informashon tantu pa e alumnonan komo e mayornan. Esakinan lo bini despues den un otro plano.